Komandu Komponente Navál tula boiña marinária ba grumete na'in 140 hafoin finaliza kursu formasaun bázika marinária. Serimónia enserramentu ba kursu formasaun bázika marinária ne'ebé hala'o sesta-feira, loron 18 fulan Novembru tinan 2022, ofisializa husi Komandante Komponente Navál, Kapitaun Mariguera Higinio das Neves. Kursu formasaun bázika marinária partisipa husi grumete na'in 140, ho ninia instrutór na'in 28. La'o kuaze fulan ida resin atu transforma infantaria sai marineiru. Husi grumete na'in 140 ne'e, na'in hitu mak la pasa, maibé sei iha oportunidade atu kompete fila fali iha tinan oin. Komandante Komponente Navál Kapitaun Mariguera Higinio das Neves iha nia diskursu hateten, boiña infantaria ne'ebé troka ona ba boiña marineiru signifikante boot ba komponente navál ne'ebé hahú husi ki'ikoan ohin loron aumenta boot. Ne'e mak ohin loron, ita-boot sira hasai ona boiña infantaria, troka boiña marineiru nian atu servisu iha tasi leten, iha tasi laran. Ne'e signifikante boot ba komponente navál ne'ebé hahú husi ki'ikoan, maibé ohin loron aumenta boot. Ne'e ita-nia konseitu, até tempu ida, komponente navál sei sa'e ba 1902, bele ba 2000. Entaun, hatete mai ita katak ita sei iha knaar boot atu asume iha ita-nia loroloron nian, servisu loroloron nian. Mas hatete ba instruendu sira, ne'ebé soldadu sira ne'ebé muda ona ba grumete ohin loron, parabéns ba ita-boot sira. Sakrifísiu ne'ebé ita-boot sira halo iha Metinaro, hanesan joven, ba iha Forsas Armadas, iha fulan tolu, fulan haat iha Metinaro, remata iha ne'ebá, muda mai iha komponente navál. Atu sai marineiru ida di'ak, maka liuhusi formasaun ne'ebé ita-boot sira liu ona. Kapitaun Mariguera Higinio das Neves mós dehan, atu sai marineiru, la'ós hotu-hotu tenke sai marineiru, maibé ida-idak iha ninia rekizitus própriu. La'ós hotu-hotu ita bele marineiru. Tanba ida-idak iha ninia rekizitus própriu para atu bele, nia bele marineiru ka lae. Entaun, dala ruma ohin, sira na'in hitu sai marineiru, mas seidauk bele simu sertifikadu. Tinan oin mai, sei fó tan oportunidade para sira bele tuir fali formasaun bázika marinária ho soldadu sira ne'ebé iha Metinaro treinu daudaun, para depois sira bele sai marineiru ka lae. Maibé, nia boiña troka ona tanba nia tama ona iha komponente navál. Báziku nia la kompleta to'o rohan, maibé ita sei fó oportunidade para tinan oin mai nia bele remata. Mas ha'u fiar. Komandante ne'e mós enkoraja buat hotu-hotu sei la difisil no la mukit liu, wainhira iha vontade atu esforsu an, haka'as an hodi aprende, atu sai forsa ida ne'ebé forte no dignu, hodi defende nia tasi, liuhusi knaar ne'ebé Konstituisaun konsagra katak, komponente navál mak haree ba tasi, rikusoin iha tasi laran, no lori bandeira Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba iha mundu. Reportajen Ada Zavera, Televizaun Timor Post.